jam 8 julu semeton. Indonesia yang punya teman-teman yang luar biasa. Oh, siap. Informasi buat rekan bajang niki dari Bapak, bapak-bapak yang di depan maupun di belakang, nggih. Informasi ada saq rapian base nilai julu ngecok sambil jalan.